Sixième jour. Le sixième pas de la volonté divine dans la reine du ciel. Après la victoire de la mise à l'épreuve, l'entrée en possession des biens divins. L'âme à la Vierge. Ma mère et ma reine, je vois que tu m'attends de nouveau. Tu me tends la main, me prends sur tes genoux, me serres contre ton cœur, pour me faire ressentir la vie de ce fiat divin que tu possèdes. Oh, comme sa chaleur est revivifiante, comme sa lumière est pénétrante. Oh, de grâce, ma sainte maman, si tu m'aimes autant, plonge le petit atome de mon âme dans ce soleil de la divine volonté que tu caches, afin que moi aussi je puisse dire « Ma volonté n'existe plus, elle est morte, mais ma vie est d'accomplir la volonté divine. » Leçon de la Reine du Ciel. Fille très chère, aie confiance en ta maman. Sois attentive aux leçons que je te donne. Elles te serviront pour te faire détester ta volonté et te faire aspirer à ce fiat divin que j'aime tant, pour qu'il vienne vivre en toi. Ma fille, tu dois savoir que c'est grâce à l'épreuve à laquelle il m'a soumise que Dieu a été sûr de moi, quoique tout le monde croie que je n'ai eu aucune épreuve et qu'il suffisait à Dieu d'accomplir ce grand prodige qu'il fit pour moi, celui d'être conçu sans le péché originel. Oh, comme les gens se trompent! Bien plus, Dieu m'a demandé une preuve qu'il n'a jamais exigée de personne. Cela, il le fit en toute justice et avec une sagesse suprême, parce qu'il fallait que le Verbe éternel descende en moi et qu'il ne convenait pas qu'il trouvât en moi une quelconque volonté humaine encore à l'œuvre. C'eût été inconvenant que Dieu descendît dans une créature où aurait régné une volonté toute humaine. Voilà pourquoi, comme épreuve et pour toute ma vie, il a exigé ma volonté afin d'instaurer dans mon âme le règne de la volonté divine. Lui pouvait tout me donner, et je puis dire qu'il ne pouvait rien me refuser. Revenons-en maintenant au point où nous étions restés. Je me réserve de te dire, au cours de ces leçons, ce que la volonté divine a fait en moi. Écoute, ma fille. Après la victoire dans l'épreuve, le fiat divin a fait son sixième pas dans mon âme. Il m'a fait entrer en possession de toutes les richesses divines autant qu'il est possible et imaginable de le faire pour une créature. Tout était à moi, le ciel et la terre, et Dieu lui-même, dont je possédais la volonté même. Je sentais que je possédais la sainteté, l'amour, la beauté, la puissance, la sagesse et la bonté de Dieu. Je me sentais reine de tout. Je n'étais pas une étrangère dans la maison de mon Père du ciel. J'éprouvais fortement sa paternité et le bonheur suprême d'être sa fidèle enfant. Je puis dire que j'ai grandi sur les genoux paternels de Dieu et que je n'ai connu d'autre amour ni d'autre science que celui et celle dont me comblait mon Créateur. Qui pourra te dire ce que cette volonté divine fit en moi? Elle m'éleva si haut, elle me revêtit de tant de beauté, que les anges eux-mêmes en restent muets, ne sachant comment parler de moi, ni par où commencer. Or, ma très chère fille, tu dois savoir que le fiat divin me faisant prendre possession de tout, je me sentis effectivement posséder absolument tout. Par sa puissance incommensurable et sa clairvoyance en toutes choses, la volonté divine a renfermé en mon âme toutes les créatures sans exception, de sorte que je sentais dans mon cœur maternel une petite place pour chacune d'entre elles. Ainsi pour toi, dès que j'ai été conçu, je t'ai porté dans mon cœur.
Oh, combien je t'ai aimé, et combien je t'aime. Je t'aimais tellement que je t'ai servi de mère auprès de Dieu. Mes prières, mes soupirs étaient pour toi. Et dans mes transports maternels, je disais, oh, comme je voudrais voir ma fille tout posséder comme moi. Alors écoute ta maman, abandonne ta volonté humaine. Si tu le fais, alors nous aurons tout en commun, moi et toi. Tu auras en ton pouvoir une force divine. Toute chose se changera en sainteté, en amour et en beauté de Dieu. Et de même que le Très-Haut m'a chanté, toute belle, toute sainte, toute pure, toi, ô Marie. À mon tour, moi, dans l'excès de mon amour, je dirai de toi, belle, pure et sainte est ma fille, parce qu'elle possède en elle la volonté divine. L'âme. Reine du ciel, je te salue à mon tour. Toute belle, pure et sainte est ma maman du ciel. Ah, je t'en prie, si tu as une place pour moi dans ton cœur maternel, enferme-moi en lui, et je serai sûr ainsi de ne plus jamais faire ma volonté, mais toujours celle de Dieu. Et toutes deux, mère et fille, nous serons alors dans la joie. Sacrifice. Aujourd'hui, pour m'honorer, tu réciteras 3 fois 3 Gloria Patri, en remerciement envers la très sainte Trinité pour le règne de la volonté divine qu'elle a instauré en moi, en me faisant entrer en possession de toutes choses. Et, faisant tiennes les paroles de Dieu, à chaque Gloria, tu me diras, toute belle, pure et sainte est ma maman. Oraison jaculatoire. Reine du ciel, fais de moi la propriété de la volonté divine.